Bueno, mi gente, vamos a probar esto que compramos en Amazon. Más que todo es como un tape líquido que protege el vidrio de la pintura para que no le caiga pintura y eso, y se pone directamente en el vidrio. Uno pinta el vidrio así, espera que se seque, uno después pinta con el compresor o brocha, lo retira y listo. Ya,